Fir d'Sendung ofzeschléissen, weise mir iech nach puer Andréck aus dem Melomania. Et ass e Concert, dee vun de Museksproffen aus dem Jonge Lycée organiséiert gëtt a wou Schüler vu Septième bis Première kënne matmaachen. Dëst Joer hat d'Melomanie och en Thema. Wat fir een Thema war dat a wisou? Jo, mir wollten eis mol einfach eng Kéier esou eng eng Linn ginn, e roude Fuedem, wou mer soen, hei mir maachen op d'mannst en Deel dovunner, wou mer dann awer iergendwéi ënnert engem Thema lafe loossen. Dat war dann dëst Joer d'Thema Film a Fernseh an dee ganzen zweeten Deel huet sech dann domadder befaasst. Mir hunn dat u sech elo als eng relativ gutt Iddi empfonnt, jiddefalls och am Nachhinein, wa mer kucken, wéi dat gelaf ass. An dat war relativ och positive Feedback vun de Leit, dass mer do mol eng Kéier e bëssen esou eppes Globales geholl hunn an eis dann iergendwéi awer alles dodrënner ënnert deen Thema dann gesat hu fir dat dann esou opzeféieren. Wat ass deng Motivatioun fir bei Melomania matzemaachen? Meng Motivatioun kënnt dohier, dat ech schonn säit Septième derbäi sinn an et ass einfach ëmmer genial um Melomania matzemaachen an ech hunn soss ëmmer an der Harmonie matgespillt an meng Motivatioun kënnt dohier, dat ech elo eng Kéier eppes méi wollt matmaachen, zum Beispill hei an der Chorale. An vue dat ech dann och nach op d'F gewiesselt sinn, jo, huet dat schonn zimlech Spaass gemaach do dee ganze Buttek matzemaachen. Wéi kann ee sech d'Organisatioun vu Melomania da virstellen? Jo, ass esou, dass relativ vill Aarbecht domat verbonnen ass. Net just dat, wat d'Leit op der Bühn gesinn, mee och dat ronderëm. Also mir üben net just do mat eise Schüler, fir dass déi dann do op der Bühn iergendwéi anstänneg do stinn an dat gutt opféieren, mee mussen dann awer och déi ganz Saache ronderëm organiséieren, mussen d'Technik hierkréien, mir mussen déi Saache fir d'Paus organiséieren, Gedrénks an a Bréidecher an esou weider. Mir musse mam Service technique klären, wéini dass déi Bühn steet, et cetera, et cetera. Also wierklech, dass Dat hëlt schonn méi Zäit ewech am Fong bal wéi mat de Schüler ze üben. Also ech sange gär och a menger Fräizäit an ech wollt mol eppes Neies ausprobéieren, well ech souwisou Sport maachen an dofir hunn ech mer geduet, jo Melomania, sangen, dat wier vläit eppes Guddes. I'm bulletproof, nothing to lose, fire away, fire away. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. Shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing. Du mëss just bei Melomania mat. Wisou mëss net och ausserhalb vun der Schoul Musek? Also ech hu mer schonn eng Kéier iwwerluet fir an de Solfège ze goen, mee ech mengen ech kréien einfach d'Zäit net dofir, well ech 3 mol d'Woch Training hunn a spillen Handball säit 8 Joer an dat zitt mech einfach vill méi un wéi lo an de Conservatoire ze goen. Also ech giff gär Chant maachen oder sou, mee ech weess net wierklech wéi ech dat soll zäitlech hikréien. Wat fir eng Schüler däerfen da bei Melomania matman? Am Prinzip dierf jiddweree matman, deen iergendwéi sech musikalesch beruff fillt, méi oder wéineger Talent huet, sech fir deen een, deen anere Cours aschreift, wéi Optioun oder esou. Dat ass jo alles fräiwëlleg, respektiv fräiwëlleg gezwongen, mee kann een awer dann eng Museksoptioun wielen oder soss iergendeng. An wann en da Loscht huet, dat ze maachen, da kann sech aschreiwen, dann ass en derbäi. U sech sinn do keng Grenze gesat. Zum Beispill an der Harmonie hu mer Schüler vun all Niveau, vu Septième bis Première, déi sech dann eemol an der Woch oder eemol all zwou Wochen treffe fir do e bëssen ze üben. bass bei Melomania derbäi a mëss awer och beim Cabaret mat. Wéi kriss dat zäitlech dann nach hi fir deng Schoul ze man? Oh, gutt Fro, keng Ahnung. Also ech hunn, ech hat bis elo ëmmer Zäit fir alles. Ech weess net, vläicht well ech keng Frënn hunn. An nee, ech hunn awer ëmmer genuch Zäit fir alles gehat, also och fir d'Schoul an ech krut dat och ëmmer alles gutt organiséiert. Mee dat hëlt och net esou immens vill Zäit an, wéi een ëmmer mengt. Also wann et engem Spaass mécht, kritt een dat schonn alles ënnert engem Hutt. Hues dann iergendeng Preferenz tëscht deenen zwee? Jo, de Cabaret u sech. Also net dass, net dat elo d'Optioun mir net Spaass mécht, mee et ass am Cabaret, ech schauspilleren och vill léiwer wéi ech sangen. Ech sangen och léiwer, mee Schauspill seet mer einfach méi wéi sangen. D'Leit dobausse soen, dass déi diesjäreg Editioun vum Melomania hinne besser gefall huet wéi déi vum lescht Joer. Stëmmt Dir zou? Jo, also ech hunn och fonnt, dass dëst Joer d'musikalesch Qualitéit méi héich war wéi déi lescht puer Joren. Dat hänkt ëmmer e bëssen domat zesummen, wéi eng Leit mat wéi engen Instrumenter zum Beispill do sinn, wéi gutt dass déi Leit all sinn, selbstverständlech. Et ass net ëmmer esou einfach, fir dat dann och alles zesummenzebauen. Heiansdo ass et ebe méi schwiereg och fir déi verschidde Schüler mat deene verschiddenen Instrumenter, déi da vläicht net onbedéngt esou gutt beienee passen, ënnert een Hutt ze kréien an dann trotzdem iergendeppes ze maachen, wou déi all kënnen zesumme spillen. Dorënner leit heiansdo och d'Qualitéit. Mee esou insgesamt géif ech soen, dass dat dëst Joer wierklech zimmlech gutt war am Verglach zu deenen Editioune virdrun.